mencintainya. Karena kita semua udah saling sayang, jadi nggak ada alasan buat aku untuk menolak lamaran. Jadi dasar kita itu. Selamat datang di Tribun Gosip. Kabar terbaru kali ini datang dari Felicia Angelista. Tapi sebelum lanjut, klik tombol subscribe dan lonceng di bawah ini ya, supaya kalian bisa terus update info terbaru dari Tribun Gosip. Diberi seserahan iPhone 11 Pro Max, ini kata Felicia Angelista. Artis peran Kesar Hito melamar sang kekasih Felicia Angelista di sebuah restoran di kawasan Pantai Mutiara, Pluit, Jakarta Utara, Sabtu, 8 Februari 2020 petang. Keluarga Kesar Hito dari Semarang, Jawa Tengah, membawa sejumlah kotak seserahan untuk Felicia Angelista. Kesar Hito yang mengenakan pakaian bernuansa Jawa ini juga memberikan cincin ke Felicia Angelista. Seserahan berisi sejumlah barang mewah, termasuk buah dan kue. Di salah satu kotak seserahan terlihat ponsel iPhone keluaran terbaru, yakni iPhone 11 Pro Max dilengkapi AirPods Pro. Ada juga bathrobe abu-abu lengkap dengan sandal, perhiasan berupa kalung dan sepasang cincin, kosmetik, tas, ikat pinggang, dan sepatu merek Gucci. Kesar Hito tidak banyak berkomentar ditanya seserahan berisi barang-barang mewah tersebut. Kesar hanya tertawa dan menjawab sambil bercanda. "Cuma kue kesukaan Feli sama salak," ujar Kesar Hito seraya bercanda Sabtu malam. Sementara itu, Felicia Angelista mengaku tak meminta barang tertentu untuk dijadikan seserahan. "Soal handphone itu sudah beli lama. Dia beliin aku handphone, tetapi dikasih pas seserahan," kata Felicia Angelista yang tidak sabar ingin segera menggunakan handphone canggih itu. "Aku sudah pakai handphonenya, buat seserahan cuma kotaknya," ujar Felicia Angelista seraya tertawa. Terkait seserahan mewah yang diberikan Kesar Hito, Felicia mengaku terkejut. Sebab selama berpacaran dengan Hito, ia tidak pernah menuntut apapun dari sang kekasih. "Gak pernah saya minta, tiba-tiba dia ngasih sendiri atau tiba-tiba saya ngasih sendiri dan gak harus brand-brand juga. Cuma gak tahu kenapa ini anak tiba-tiba seserahannya brand-brand," kata Felicia.